الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Вай кхечира дакъан тӀе باب الشح аьлла долуш долу дакъа. Иза бӀаьрмецигал юьйцуш йолу дакъа ду иза. حدثنا مسدد قال, Мусаддада дийцира аьлла, иштта хьайоалош боху Бухарис, عن أبي هريرة قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамара элира: لا يجتمع غبار في سبيل الله ودخان جهنم في جوف عبد أبدا. Цкъа а цхьаьнакхетар дац хьуна боху. Делан некъа тӀехь стага гӀаттийна йолу чан а, жоьжахати кӀур а цхьана кийрахь хир дац хьуна иза боху. Цхьана кийрахь хир дац хьуна иза цкъа а. Бохург хӀун ду? ГӀазот деш волу стаг, цунна жоьжахати кӀур кийра гӀур бац хьуна боху. Цунна кӀур кийра ца гӀур хилчи, цу чу гӀур вац хьуна иза бохург ду. ولا يجتمع الشح والإيمان في قلب عبد أبدا. Вовшахкхетар дац хьуна, цхьаьнакхетар дац хьуна бӀаьрмецигал а, ийман а цхьана даг чохь. Цхьана лайн даг чохь вовшахкхетар дац хьуна иза боху. Цкъа а. ТӀаккха хӀокху хьадисехь гойту вайна хӀун? Джихад иза Далла дукха езаш йолу Ӏамал хилар а, иза еза Ӏамал хилар а. ТӀаккха иштта Дала муджахидана, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, маттехула хаза баьккхина кхаъ бу иза. Иза ялсамане гӀур хилар, жоьжахати иза гӀур ца хилар. Иштта хӀокху хьадисехь билгалдаьккхина бусулба стаг бӀаьрмецигаллах дӀацӀанвала везаш хилар. БӀаьрмециг стаг, сутара стаг, бӀаьрмецигал стаг, пис стаг, иза даим дона вон ойла йолуш хуьлу и Делах. Цхьа шена хӀума ца кхачарна кхоьруш санна, Дала шена яздинарг шега ца кхочуш диссарна кхоьруш санна хуьлу иза. Цундела цу стеган ийман лахара хуьлу. БӀаьрмециг стаг, иза даим вай ма хӀинца лахахь тӀаьхьадогӀур долчу хьадисо билгал ма-даккхара, чӀогӀа вон амал йолуш, вон гӀиллакх долуш стаг хуьлу иза. Хьо бӀаьрмециг хиларра, и вон ойла хилар ду хьан. Хьо вон ойла хилар ду хьан Делах. ТӀаккха вон гӀиллакх ду иза. Осал гӀиллакх ду иза. ГӀиллакх диканиг хуьлу, гӀиллакх вониг хуьлу. И вон юкъадогӀуш, вон гӀиллакхах юкъадогӀуш долу хӀума ду иза. Иштта аьлла пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам: خصلتان لا يجتمعان في مؤمن. Ши хӀума вовшахкхетар дац муъмин стагехь. Кхоччуш ийман долуш волчу стагехь бохург ду иза. البخل, бӀаьрмецигал а, وسوء الخلق. ТӀаккха вон гӀиллакх. И ши хӀума хир дац бусулба стагехь. Кхоччуш волу бусулба стаг вара, и вон гӀиллакх долуш хир вац иза, я бӀаьрмециг хир вац иза, я сутара хир вац иза. Нагахь санна стаг пис валахь, вон гӀиллакх далахь, и цунна ийман гӀийла ду. Хаза нехан санна. Цундела бусулба стаг иштта хир вац хьуна боху. Иштта дуьйцу Ӏабдуллах бин РубаййӀа, цо боху: كنا جلوسا عند عبد الله. Ӏабдуллах бин МасӀудан гергахь хевшина Ӏаш дара тхо. فذكروا رجلا، فذكروا من خلقه. Цара цхьа стаг хьахийра цара. Цунна вон гӀиллакх дийцира цара. Или цунна гӀиллакх дийцира цара. Ӏабдуллахо элира: أرأيتم لو قطعتم رأسه أكنتم تستطيعون أن تعيدوه؟ ХӀун аьлла хета шуна, аша цунна корта баьккхича, и корта юха эцу меттехь хӀотталур барий шуьга цунна? Цара элира: لا, бацара дера аьлла. Ткъа Ӏабдуллахас элира: فيده, аша куьг даьккхича, куьйга метта хӀотталур дарий шуьга аьлла. Дацара. Ког баьккхича, и ког дӀахӀотталур барий шуьга цунна эцу метта? Цара элира: хӀан-хӀа. Ткъа Ӏабдуллах бин МасӀудо элира: فإنكم لا تستطيعون أن تغيروا خلقه حتى تغيروا خلقه. ТӀаккха шуьга цунна гӀиллакх хийцалур дац шуна, цунна кхоллам шуьга хийцалуш ма ца хиллара, элира цо. إن النطفة, баккъала а безаман хи, оралла, لتستقر في الرحم, зудчун бехке метта чу соцу иза, 40 ليلة, 40 буьйсанна. ثم تنحدر دما, цул тӀаьхьа цӀий хуьлу цунах. ثم تكون علقة, цул тӀаьхьа жима шого цӀий хуьлу иза. ثم تكون مضغة, цул тӀаьхьа жижиг дакъа хуьлу цунах. ثم يبعث الله ملكا, цул тӀаьхьа Дала малик доуьйту. فيكتب, эцу малико дӀаязйо, رزقه, цу кийрахь долчу кхолламан ризкъа, وخلقه, цунна гӀиллакх, وشقيا أو سعيدا, декъала хир валахь, декъаза вер валахь, иза дӀаязйо цо. ХӀокху хьадисо вайна хӀун гойтуш ду? ХӀокху хьадисо гойту вайна адамийн гӀиллакх дукха хьолехь, гӀалибан ду иза, массо а хенахь дац, дукха хьолехь хийца ца ло иза. ТӀаккха иштта хӀокху хьадисехь Делан ницкъ кхачар хӀума кхолларна тӀехь, цуьнан ницкъ, цуьнан чӀагӀалла гойту вайна хӀокху хьадисо. ХӀумма а йоцучу хӀуманах Дала, субхьанаху ва таӀала, хьакхуллу-кх адам. ХӀумма а йоцуш йолчу хин тӀадамаха, безаман хин тӀадамаха хьадолу-кх дуьнен чу адам. Хих адам хуьлу-кх, къамел а деш, дуьйцург кхета а кхеташ, ойла а еш, шен цхьацца синхӀоттамаш а болуш. Ткъа хӀара хьадис олучу вай аьлча, хӀара хьадис хӀокху декъехь даладар хӀун бахьана ду техьа, бӀаьрмецигал юьйцуш долчу меттехь, кхузахь бӀаьрмецигал хьахийна а ма яц аьлчи, цунна пайда хила там бу хьуна бо. Стеган гӀиллакх шух хийцалур дац аьлчи, إيماء, вай тӀенисвеш, أن الشح من سوء الخلق. БӀаьрмецигал иза вочу гӀиллакхах ду, тӀаккха шуьга иза дӀадаккхалур дац шуна стагера бохург ду иза. Ну, и бохург хӀун ду? Ӏабдуллах бин МасӀуда, то есть, и адам ма хийцадала хала хуьлу иза боху цо. Амма и бохург дац, цуьнга диканиг ма де, диканиг де вай, вониг ма де бохуш, Ӏадвита веза бохург дац иза. Амма и хийцалур вацара аьлла, Ӏадвита веза бохург дац иза. Иза вайга хийцалур дац иза. Вай карахь хӀумма а дац, амма Дала хуьйцур ду иза. Дала хуьйцур ду иза. إنك لا تهدي من أحببت. Хьо хьайна дукха везарг нисвеш вац. Делахь АллахӀ шена лууш верг нисво. ТӀаккха иштта хӀокху декъехь даьхкина хьадисаш ду кху чохь хьахонца долу, хӀокху Адабул Муфрад чохь, пайхамар аьлла долу: واتقوا الشح فإن الشح أهلك من كان قبلكم. Ларлолаш бӀаьрмецигаллах, писаллах, баккъал шул хьалха хилларш хӀаллакбина шуна и писал бахьана долуш аьлла. ТӀаккха къадис боху кхузахь, и бӀаьрмецигал уьш хӀаллакбар бахьана хӀун ду техьа аьлчи, хила там бу хьуна боху цара, и бӀаьрмецигал бахьана долуш, хӀара дуьне дезар бахьана долуш цӀийш Ӏенийна. И бахьана долуш дуьненахь хӀаллакхилла уьш. ТӀаккха шолгӀа долу маьӀна, уьш дуьненахь, эхартахь цунна хӀаллакхилар ду иза. Уьш хӀунда аьлча цара цӀий Ӏенадо, Дала шайна тӀедиллинарг кхочуш ца до, хьарам агӀор хьанал ца къастош, шайна бахам гулбиччхьана бохуш лела уьш. Пис стаг хьарам хӀума, пис стаг, сутара стаг, иштта ма ву дукха хьолахь. Шен кара йогӀучун цхьа а чот ца еш, миччара еча. Цундела шул хьалха хилларш Дала хӀаллакбира шуна, писал, сутарал бахьана долуш, бӀаьрмецигал бахьана долуш, элира цо. Целый уммат Дала хӀаллакдина. Иштта Абу ХӀурайрас боху: يتقارب الزمان, пайхамар элира, зама герга хир ю. وينقص العمل, Ӏамал оьшур ю нахана юккъахь. ويلقى الشح, царна юкъа кхуссур ю бӀаьрмецигал. وتظهر الفتن, питанаш гучудер ду, даьржар ду. ويكثر الهرج, адамаш дайар дукха хир ду. قالوا, сахьабаша элира: يا رسول الله، أيم هو؟ То есть хӀун ду иза, и хӀарж бохуш дерг? Пайхамар элира: القتل القتل. Адам байар, байар ду-кх иза, элира. Адамаш дайар ду-кх иза, аьлла. Шуна юкъе кхуссур ду бӀаьрмецигал бохуш дерг, кхуссур ду бохург хӀун ду? إلقاؤه في قلوب الناس. Нехан дегнаш чохь хир ю и бӀаьрмецигал, писал, сутарал бохург ду иза. Адаме хьаьжжина, Ӏелим стаг шен Ӏилманах сутара хир ву, и дӀа ца луш, и нахана даржа ца деш, цхьа хӀума дан хууш волу стаг и кхечарна Ӏама ца деш хир ву. Даьхни да иза дӀа ца луш, сутара хир ву. И боху маьӀна ду иза. И писал бохуш дерг-м, и сутарал бохуш дерг-м, декъахь цхьа даьхни дӀа ца далар ма дац, дукха хӀуманна юкъадогӀуш ду иза. Хьайга далуш долу дика ахь ца дар, хьайгахь долу Ӏилма ахь даржа ца дар, хьайгахь долу даьхни ахь ца далар, хьайга далуш долу гӀо ахь ца дар. И хӀуманаш юкъадогӀу цу юкъа. Иштта и боху маьӀна ду иза, шуна юкъе кхуссур ю бӀаьрмецигал бохуш долу хӀума. ТӀаккха АллахӀ Дала лардойла вай бӀаьрмецигаллах а, сутараллах а, ткъа цу тӀехь кхачам бийр бу вай, والحمد لله رب العالمين.